Halo minasan, selamat pagi, siang, sore, malam. Apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu. Konnichiwa, konbanwa. O genki desu ka? Japanesia no Hari desu. Yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan, saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 31 Maret nanti. 今回は今度の日曜日3月31日に行うジャパネシアの交流会発表会について説明します。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 2 siang waktu Indonesia atau jam 4 sore waktu Jepang ya. 今回は日本時間午後4時からまたはインドネシア時間午後2時から開催いたします。pertama, saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya. まずはインドネシアの参加者の、Zoom の名前の形式です。Untuk peserta dari Indonesia setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format ini, minasan. Ya, format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup garis bawah terus nama minasan. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama lengkap. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Minasan bisa tuliskan akun media sosialnya setelah nama. Contohnya seperti yang ada di layar ini. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M, huruf besar di bagian awal format nama seperti contoh yang ada di sini. はい、次ですね。日本の参加者の名前についてです。Zoom の名前ですね。日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれています。まず、オブザーバー、そして日本語のみ話す参加者、初心者の参加者、で最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は、Zoom の名前の形式がありますので、ご注意ください。オブザーバーの場合は、名前の前に O という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして、名前です。オブザーバーの方は基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。オブザーバーの方は途中でやっぱり参加したいという気持ちがあったら、どうぞご参加ください。どうぞ話してください。OK。そして、日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に初心者の参加者です。初心者の方は、名前の前に書というローマ字の文字を書いてからアンダーバー、そして名前です。で、最後にインドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。で、SNS のアカウントを共有したい方は、そのアカウント名を名前の後に書いてください。書いてもいいですよ。次行きましょう。Selanjutnya adalah alur kegiatan. Kurang lebih alurnya seperti yang ada di sini. Ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, ya. Terus ada sesi presentasi hasil diskusi dan terakhir penutup. Di bagian penutup saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Misalnya awalnya perasaannya seperti apa, setelah ikut gimana dan sebagainya. 次に、交流会の流れです。流れはだいたいこんな感じですね。まずオープニングがあります。その後発表会があります。そしてグループディスカッションがあります。でその後ディスカッション結果発表があって、最後に参加者の皆さんにご感想をいただいてから終了となります。次は、発表会です。発表したい方はいらしたらですね、ぜひ声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜてもいいです。何でもいいです。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があります。初めの、短めの発表で OK です。短めの発表で OK です。だいたい8分ぐらいですね、大丈夫です。ぜひチャレンジしてください。発表のご希望の方は Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。
Selanjutnya adalah sesi presentasi. Kalau ada yang mau presentasi, silakan hubungi saya ya. Temanya bebas, silakan apa saja. Mau pakai bahasa Jepang boleh, bahasa Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh. Apa aja boleh. Asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja, oke. Ya, sekitar 8 menit udah cukup. Ayo, minasan coba ya. Kalau mau coba presentasi, silakan hubungi saya aja. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に交流会についてです。この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして各、グループにモデレーターさんがいます。で、モデレーターさんと参加者はインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい、次に、グループディスカッションの時の話題ですけれども、今回も6つ用意いたしました。まずはですね、アイドルまたはアイドルグループの、話題です。質問はアイドルまたはアイドルグループが好きですか？そして好きなアイドルについて教えてください。ぜひ、そのアイドルまたはアイドルグループについて話してください。で次は、好きなゲームはありますか？ゲームの話ですね。好きなゲームをぜひ教えてください。次に魚が好きですか？食べる魚ですね。まあ、見る魚でもいいんですけれども、好きな魚またはその料理をあればですね、教えてください。そして、何のお肉が好きですかという話です。牛肉なのか、豚肉なのか、鶏肉なのか、ヤギ肉なのか、ぜひ教えてください。野菜、また次にですね、野菜の話です。野菜を食べますかという話ですね。もし食べるとしたら、どんな野菜が好きですか？またはどんな野菜が苦手なんですかという話です。ぜひその野菜について話してください。で、最後に、今すごく食べたい、または、もう食べたい料理、または食べ物は何なのか、で、その理由もぜひ教えてください。Oke, lalu berikutnya adalah tema pembicaraan di saat diskusi kelompok ya. Kami sudah siapkan 6 tema, yaitu yang pertama tentang idol atau grup idol ya. Minasan suka nggak sama idol atau grup idol? Terus kalau ada, silakan kasih tahu idol atau grup idol kesukaannya. Terus yang tema kedua adalah tentang game minasan ya, permainan ya. Suka game atau enggak? Nah, kalau suka silakan kasih tahu game yang minasan suka ya. Terus yang ketiga tentang ikan minasan. Minasan suka ikan atau enggak buat dimakan gitu ya. Kalau ada ya kasih tahu dong ikan atau masakan ikan kesukaannya ya. Terus tentang daging minasan. Minasan suka daging apa nih? Daging sapi, daging kambing, daging ayam atau daging baby? Silakan dikasih tahu ya. Yang paling suka daging apa? Mungkin masakannya ya, masakannya juga silakan dikasih tahu. Terus yang selanjutnya suka sayur atau enggak nih ya. Terus kalau suka silakan kasih tahu apa sih sayuran yang minasan suka tuh. Terus kalau enggak suka apa tuh sayuran yang paling minasan hindari atau minasan nggak suka ya. Terus terakhir makanan atau masakan apa yang kalian lagi minasan pengenin banget ya, lagi pengen makan apa nih kan lagi puasa mungkin ya. Silakan kasih tahu dan kasih tahu juga alasannya kenapa ya. Walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut, minasan. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati. Diingatkan sekali lagi bahwa boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas aja ya. Kalau ada yang
peserta yang tidak bisa ikutan bicara, coba ajak bicara minasan. Terus kalau mau ngobrol di luar topik pun oke banget minasan ya, silakan. Nggak masalah ya. Jadi tema-tema tadi itu hanya referensi saja. はい、先ほどたくさんの話題を説明しましたけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はありません。興味のあるテーマから話してもいいです。また繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語または日本語でも構いません。何でもいいです。ご自由にどうぞ。そして会話についていけない人がいたらぜひ話を振ってみてください。また別のテーマで話したいときはどうぞご自由に話してください。先ほど説明したテーマはあくまでも参考として、説明しましたので、別のテーマで話したいときはどうぞご自由に話してください。次に、交流会の後にディスカッション結果発表があります。グループディスカッションの時にこのセッションに発表してくれる参加者を決めてください。誰が発表するのか最初に決めてください。発表の内容は、ディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語でも OK です。時間があまりないので簡単な、発表でお願いします。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Jadi silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasan diskusi kelompok. Ya. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi. Bisa pakai bahasa Indonesia ataupun bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa, karena waktunya juga nggak banyak minasan. はい、発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループのメンバーを紹介してください。その後、ディスカッション結果発表を発表してください。内容は例えば日本とインドネシアの小学校の違いはこことこことここです。そして日本とインドネシアのテレビ番組の違いはこういうところとこういうところですという感じで簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya adalah pertama perkenalan diri dulu, terus kenalkan nama anggota timnya siapa saja, lalu silakan presentasikan hasil diskusinya. Untuk isi presentasinya yang gampang aja, misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia adalah bagian ini dan bagian itu, ya gitu aja misalnya. Jadi nggak usah yang susah-susah. Oke, baik. Itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya ya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar ya, dan bisa buat network ya, jejaring biasa. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu ya. Terus bicara dalam bahasa Jepang itu memang susah minasang ya, karena perlu banyak pengetahuan. Jadi kalau belum bisa banyak ngobrol itu nggak apa-apa. Yang penting minasang udah ikut kegiatan ini aja itu udah oke banget. や皆さんtetap semangat ya。はい、説明は以上ですけれども、不明な点がありましたらご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しております。その後ですね、友達になったり、実際に会ったりできたらもう最高ですね。また、外国語で私の場合は日本語ですけれども、外国語で話すっていうのはいろいろな知識が必要ですので、今回はまだそんなに話せないなという気持ちがあったら全然大丈夫です。気にしないでください。このイベントに参加するだけでももう素晴らしいと思いますので、ぜひ一緒に頑張りましょう。